Saaremaa mees Arvi Kuppart rääkis, et sealsetes vetes on tuulehaugi juba mõnda aega liikumas. Teil oli nii vägeva varustusega paat, aga viis kala ainult saite, neli ritva ja viis kala. No mis teha, ilm on selline kalamehe õnn, kuidas on, vahest rohkem, vahest vähem. Nii et... Aha. A see on selline spetsiaalne kohe trollingu paat teil tehtud? Võib küll öelda, jah, profiveste jaoks mõeldud riist. Sellega püütakse kõiki lõhet, meriforelli ja lõhet ja kõiki kalu saab sellega püüda. Tuulehaugi olete varem kui juba sel aastal mõeld saanud? Jah, Saaremaa rannikult on saadud seda. Eile õhtul tuli, tagalahest tuli Veerekandist ja siis on Sõrve poolt kaugalt oma rannast, Salme kandist saab, nii et kala liigub. Saaremaal tuli kala liigub varem. Eelnädal juba. Mis seltskond see on ja kes te olete? Rahvusvaheline seltskond, sõbrad Soomest ja mina ei tea Saaremalt. Arvi Kuparti paadikaaslased olid soomlased. Põhjanaabrid rääkisid, et tuulekala Soomes ei püüta, sest seda seal lihtsalt pole. Ning see tõttu ongi Jari Rannisto kalastusajakirjale eralehti tuulehaugist ja tema püüdmisest lugu tegemas. Mehed olid väge täis ja kinnitasid, et järgmisel aastal tullakse võitma. Me olime tänään vasta harjoittelemassa, me vasta opiskelemme asiaa ja ensi vuonna tulemme ja voitamme. Tuulekala on meres, kuid proovise teda kätte saada, rääkis võistluse peakohtunik Imre Kivi. Ei saa nuriseda, kalu on. No just rääkisin rahvusvahelise seltskonnaga, kus oli siis neli vägevat ritvali katusel ja viie kalaga nad tulid, et kui palju siis täna sellised paremat saagid on olnud? No eks sinna viie ringi jääbki selline keskmine võibolla. On ühe kalaga, kahe kalaga väga palju inimesi, on tühjade kätega tagasi tuldud. Vist 21 kala on kõige parem praegu, väga hea tulemus täna. On see saak siis praegu selline, et mille pärast meestel tasub merel olla? No kindlasti merele minnakse suuremat kala püüdma, et rohkem et saaks, aga no, tänane päev oli selline ja nii ta on. On poes ka praegu teda saada? Jaa, on küll. Kus kandist mehed toovad siis? No püütakse siin üle Hiiumaa, Kõrgessarest, Salinemest, Torjakust, et igalt poolt ikka püük käib. Nii et kala liigub ja tasub oodata? Jaa, kindlasti. No lihtsalt lante täna ei võtnud võibolla nii hästi, et aga kastidega ikka saab rohkem. Kast mõrraga. 49. paatkonnast õnnestus 20. merelt tulla tühjade kätega. Üks neist oli ka Tõnis Lepa seltskond. Tulite ja olete nii õnnelikud, et ei saanud kala, aga tuju hea. No mis sa ütled niimoodi? Vaata, me oleme nähti 50% kohalikud, 50% mitte. Tegelikult Kopterlani meeskond sai null suurt tuulekala, aga ühe vagaliku ja õnnelikud mere peal oli super hea olla. Festival on super mõnus. Protokolli pidanud Kaja Hiis nentis, et merelt tuldi väga erineva loomusega. Kui palju neid välja läks? 48 paati ja 177 meest. Naisi ka muidugi. Kuidas see tulemuste tabel meil näitab? Siin on päris ilusaid saake olnud ja on neid, kes veel peavad tulema järgmine aasta ennast tõestama. No siin on kõrvuti, ma vaatan, et 21 ja 0, nii et... Nii ongi, et erinevad saagid. Kala peeti kokku 141 tükki, kokku 55,5 kilo. Võistluse võitis Rebase pere. Marek Rebane, Katrin Ossep ja Marek Mägiste, kes püüdsid 21 kala kogukaaluga 8,75 kilo. Võitjale olid väärikad auhinnad välja pannud Selver. Lisaks said nad esikoha karika ning tuulekala festivali ränd karika. Järgmistele kohtadele oli tihe rebimine. Teiseks tuli Windfishing Team 12 kalaga, kolmas oli New Working Team 14 kalaga. Aga Windfishing Teami kalad olid priskemad ja seega ka nende auhind säravam. Pisima loomuse auhinna sai Vormsilaste NB Team 300 grammise kalapoja eest. Üks väike puhk päisangeret. Kui muidu tuulekala kohta öeldakse, et see on udu angeljas, siis see udust välja tund siia päris angeljas. Ja võistkonnakse Ingi tiim. Mängusõpru tuleb hoida ning nii antigi ergutuspreeme saarlaste soomlaste segameeskonnale. Kala oli müügilmitud sorti, kuid kaubaks läks ikkagi festivali nimekala. Vaatasin, kala ostmine käib nagu puhanguti, et vahest on pikad järjekorrad ja siis nagu ei ole jälle kedagi. Mis kõige minevam kaup praegu on? Tuulehaug ikkagi. Ikkagi läheb kõige paremini. Siis, et sul on nii maitsud testad ja muidki kala. Kust see kala tulnud on? Ikka Hiiumaa vetest. Kes seda ära suitsutanud ja kes seda teinud on? See inimene seisab siin, tema nimi on Imre Kivi. No, see on Imre Kivi kalaäri siis, jah? Jaa. Ja sina oled? Mina olen tema tütar, Saskia. Isa ärides oled siis nagu pidevalt teda aitamas või? Ei, ma abistan teda lihtsalt täna. Ja oled varem ka seda teinud? Jaa, korraks olen eelmine suvi. Tuled toime? Jaa, täiesti vabalt. Raadio Kadile, Urmas Lauri, Orjakku.